Асквш 90-ква рагӏан Ставрополь йту абазаква дгӏарылалтӏ аполковник Лау Къаншаубий. Ауи Совет Союз аныъаркӏваз Кавказ ухъызта йаъаз айсра округ ауыхвара унашвахъцӏырта йнапӏыцӏата Кӏвырльыкъв йхун. Акъраль аналпӏла хӏырхъвква ауаъа йгӏатырдахтӏ. Къаншаубигьи йунашвахъцӏыртагьи Ставропольла йгӏаргтӏ. Араъа хӏафицар йунашва йацӏата ауыхвагӏвчва бзазартата дзы щардагьи дыргылтӏ, мгӏвагьи рчпатӏ, цхӏагьи хъырцӏатӏ, датшагьи уыс щарда рхатӏ. Ар дангӏарылцӏхгьи Лау Къаншауби ауыхвара дгӏалахатӏ, ауи акӏвымкӏвагьи ауысара днанауахвтӏ, йгвы йгӏатнацауа зымгӏва уысата йлайцӏитӏта йгӏацӏищтитӏ. Къаншауби апхьара данджвыквылуа алагата аурышвква дрылата дгӏабзазатӏ, дызлыгӏвуагьи урышв бызшвапӏ, ауаса йабазарагьи йцри абаза бызшвагьи зынгьи йгьйымрыдзтӏ. Ара хӏтазтынгьи Ставрополь край апны хӏара хӏгӏадрийыз хӏабачва, хӏанчваква рнышватаква ану зынгьи хӏгьхъаштылуам. Лаура Арткъвым щардагӏвы Турция йагатӏ. Ужвы заджвгьи ауаъа йгьбзазахуам ртдзы ахьыз лаута. Хӏащчваква йгӏанызлакӏгьи ауат хӏара йхӏащчвапӏ. Йанхӏпхьадзауа, абазаква зара хӏнадзауа, хӏара ауи хӏхӏвитӏ: Россия апны араъара хӏнадзитӏ, ауахьауат йаъакву зымгӏвагьи йрылата хӏа хӏщардагӏвхитӏ. Щардагӏвханыс ахъазла хӏара хӏыбызшва хӏхъаштылра йгьхӏтахъым, хӏыбызшва хӏырдырра хӏтахъыпӏ. Хӏсабиквагьи, ауат рсабиквагьи хӏыбызшва рхъмаштылырквын абаза ткъвым зынгьи йгьыдзуашым. Ахӏбачва Ставрополь штапны йбзазауа абазаква ртурых нкъвыргара йахъазымкӏва чкӏвынргӏагьи ауат рцӏасква шнадырдзуш йащтапӏ. Асквш 1997 агӏан ауат Ставрополь апны йапхъахуз жвлара адкӏылара гӏандыршатӏ «Абаза уагӏахъа культура квта». Арат асквш къомкӏ руацӏагьи ауи унашва ахъицӏитӏ Къвырча Владимир. Абазаква тшанадыркӏыла амщтахь джьгарта акъала ажвлара бзазара йалалуа йалагатӏ. Пшдзата тшгӏадырбатӏ, рыхьыз дыргатӏ, акрай апны даргьи уагӏахъата йшбзазауа ддырдыртӏ. Дара абазаквагьи рыцӏа щарда йанйауа аргваныта йащтаныкъвауа йцатӏ. Къарча-Черкес йтыцӏта абаза гӏвгӏвчва, атеатр, ашвахӏвагӏвчва анрызцарыз гвыргъьара дута йырзалуа йахъазымкӏва мачӏкӏ йырчвыхъарахауа йцаз руагӏахъа культурагьи шӏыц-шӏыц йазаргванхун. Асквш 2010 агӏан Ставрополь апны акъала йахъазымкӏва акрай шабгу йту абазаква дызкӏылуа уагӏахъа культура автономия гӏаншатӏ. Ауи даунашвачпагӏвта Чагва Армида далырхтӏ. Армида лангьи лабагьи абазазтӏ хӏва абаза кыт дгьтамбзазатӏ, ауаса дгӏазлыцӏыз ауагӏахъа ръадаб-намыс нкъвылгитӏ, абызшва ауи апш даламчважваргьи йгӏалгвынгӏвитӏ. Лхъатала йуыбызшвым уагӏала уанкӏвыршу уагӏахъара учвыдзырныс шмайру зылазхӏваз апхӏвыс Ставрополь апны йгӏадзынгылуа ашӏаква ауи ашварагӏвара йачвылхчарныс лтахъыта лкъару шабгу чкӏвыныргӏа дшырцхърагӏуш йзыналырхитӏ. У молодёжи на самом деле есть Чкӏвыныргӏа йыргвапхадзауата йгӏалагӏгауа ауысква йгӏарылалитӏ. Йшабазу гӏадырбара ртахъыта, ауи рхъа аладухауата йаъапӏ. Зны абазаква азаман йацшӏырхъитӏ ахьызта айззаракӏ хӏыман. Магистратура йыцӏалыз хӏычкӏвынчви хӏыхӏвссакви рчӏахӏхӏвуата хӏапхьахьы ахӏбачва гӏагӏдын, ауат арайхӏвахӏвуаз гвышхвара ду гӏарыланацӏатӏ. Ар Къвырльыкъв азхата йгӏайхыз ачкӏвынчва ани ара анырзадыгӏгал хӏполковник Лау Къаншауби ауат аниркъвакъвуа дырлан. Состязательные такие игры. Чкӏвыныргӏа райззараква рпны ахӏбачва ангӏадрайгвауа ашӏаква ауат цӏаста йынкъвыргауа йапшы йаздзыргӏвыта йгӏаршӏыркӏгӏарныс рылшитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ашӏаква зыхьыз рлымхӏа йту, ауаса зынгьи йрымбасыз хӏыгӏвычӏвгӏвыс дуква йрабадаритӏ. Ставрополь апны ауи йапшу абаза ахӏбачва гьмачӏгӏвым. Ауат рыуа азджьакӏ астудентква йъапхьауа апны йрынйитӏ. Ажва ахъазла, Къвырча Владимир дъанхауа Ставрополь акытымлыквырхӏара университет апны. Дара апны хӏара хвгӏвы хӏанхун, Шагӏбан йапхъахауата. Ауи йымщтахь сара сгӏайтӏ. Ацӏыхъван Койча Володя араъа дапхьун. Албыргӏан дауапӏ, акытыжв. Йрасхӏвауа акӏвпӏ абазаква йракӏвызлакӏгьи астудентгьиква. Хӏара хӏмачӏпӏ, дасузлакӏгьи 10, 100, 1000 рапшта дынхара атахъыпӏ. Тшпщара йчӏвахыз Иуан Чагӏбани нхара Санкт-Петербург йцахыз Къвач Владимири ртарала ауниверситет Капсултӏани Айсан Тимури гӏайтӏ. Капсултӏан Челябинск къала апны ауниверситет дгӏалгатӏ, йара ауаъа аспирантура дыцӏалын нхарагьи дгӏанырыжьхтӏ. Кандидат, доктор диссертацияква йхчатӏ, сквш щарда кафедра йнапӏыцӏата дынхатӏ. Аконференция сангӏай ара ректор ауи йхӏватӏ, хӏыкӏвшван ауи йхӏватӏ, угӏайх, йхӏватӏ. Угӏай, хӏа хӏшӏумхуштӏ, лхӏвитӏ, кафедра хӏхъвапӏгьи. Саргьи сгӏайхтӏ. Сгӏайхын акафедра шӏасынхо салагатӏ. Ставрополь апны Капсултӏан йцри уагӏа гӏайаухтӏ, абаза жвлара ауи зынла дгӏарыдыркӏылтӏ. Курчев дгӏасыдгылан, ари аупӏ, ари аупӏ йхӏван йгӏасихӏвитӏ, ауыс здесь насихӏван. Сиган йуагӏа рылашва. Йшкъалауала щардагӏвы аъапӏ ауаъа. Генералгьи даъапӏ, простой преподавательгьи даъапӏ, аджьа хӏваща. Хӏайквшватӏ, хӏбзахутӏ, хӏайцхърагӏауатӏ, уысква къалозар йацкъахӏцӏутӏ. Чкӏала Пётргьи дпрофессорпӏ, анаукаква дырдокторпӏ, филология нархарала дынхитӏ, йалкӏгӏата абаза литература дадынхалитӏ. Ауи асквш 1969 йгӏашӏарышвта Ставрополь дтапӏ. Апхъапхъа араъа акъральыгӏва педагогика институт дгӏалгатӏ, уацӏыхъван астудентква йрыпхьатӏ. Ужвы Ставрополь акрай наука библиотека апны дынхитӏ. Йынхарта Лагъь-Кӏавкӏаз ауагӏахъаква рлитература йапщылапӏта агӏвгӏвчви апхьагӏвчви ранйараква адигаллитӏ. Ауи йапшу ауысква Пётр йагӏвсыз асквшышв, асквш 80-ква рагӏан далаган йакӏвйыршалун. Йапхъахауата Чквтӏу Микаэль дгӏазшӏыстӏ. Ауи йцаз асквшышв, 1988-хауа асквш, ауи асхъан ауи швбжакӏ йхъыцӏуан. Ауи йаквсыршвауата дгӏазшӏыстын, ари библиотека апынгьи гьакӏвым, пединститутгьи гьакӏвым ауи анйара акӏвхӏыршаз. Абара Ставрополь рыцӏа йдуу дворец профсоюзов и спорта хӏва йхӏымапӏ. Ауи апны зал гӏахӏыртын, ауи йакӏвхӏыршатӏ. Ауаъа йнанаркӏыта ауи йапшу анйараква йашӏамсуа йакӏвшитӏ. Абаза литература апны зыхьыз зыргата, йбзата йаъаркӏваз гӏвгӏвыкӏгьи дгӏанымхауата Ставрополь йырцатӏ Чкӏала Пётр. Йырцапхьадзагьи тшынла астудентква йранйырйунта хъвлапныла акъала йту абазаква азиддун. Анйараква, абаза литература, абаза культура йазцауа айчважвараква зымгӏва закӏы йадымазтынгьи хацкӏ абазаква ари йту дара рышта, рпсадгьыл йауу ауагӏа ршӏыйара, йыншауа ауысара, апроза дакӏв йшапщылазлуш, ауи ахацква йшӏымчӏваныс ахъаз ужвыгьи, ну, рабазара, ну, ужвыгьи хъатакӏла ауи рыцӏагьи йгӏалхӏкӏгӏара хӏтахъыта, ауи апш ауысква йхӏылшауа хӏчпитӏ. Йаъахым хӏыгӏвгӏвчва ртынха ауагӏа йырдырра ахъазлагьи щарда рчпитӏ Ставрополь апны. Джьащахъвата, шӏыцра щарду найырдыруата йакӏвшатӏ абаза литература гӏазрыкӏапыз агӏвгӏвчва йрыуа заджвыз, зтынхаква уахьчӏва Ставрополь йтабзазауа Уаз Ныхӏв йзынархаз ахъвлапынгьи. Ауаса зымгӏва рацкӏыс угвы йгӏатахауата, йалаз зымгӏвала хӏвара щарда гӏарыланацӏата йгӏаликӏгӏитӏ Чкӏала Пётр Мыхц Кьарим йысквш 70 йазынархаз анйара. Ауи амш йадахӏвуата Кьарим йуысаква йапхъахауата урышв бызшвала йатакӏта азкӏкӏрата йгӏацӏцӏын, ауат атазкӏыз Москва йауу ауысагӏв Галамага Андрейгьи дгӏадрайгватӏ. Анйара апхъала Чагва Армида лагӏаджвыквцӏарала йгӏаларгаз афлешмоб Мыхц Кьарим йуысаква йгӏарыпхьауата саби хвыцгьи, зныбыжьла йнаскӏьахьаз ахӏбачвагьи щардагӏвыта йгӏалалан, зджьара йгӏанымхауата йауацӏыхта йцатӏ. Ауат ауысаква уагӏата 1150 рпшытӏ. Айззара апны ауаъа уыса рыцӏа бзита йгӏапхьаз зымгӏва йрайхӏвахӏвтӏ. Къарча-Черкес йауата щардагӏв гӏайтӏ. Ставрополь абазата йтабзазауата згвы цхӏвуз заджвы дгьгӏанымхатӏ. Азал ду ауагӏа йазнан, Чквтӏу Володягьи дгӏайтӏ, дгӏачважватӏ, уарадгьи рхӏватӏ, бзитагьи дгӏахӏгвалашватӏ Кьарим йчпаз, йтынхара, ймагӏны абаза литература апны йщаквйыргылыз ахабзаква. Йауацӏыхта бзита, пшдзата хӏалачважватӏ. Кӏьыдата уаквгӏашӏасуашта йаъапӏ Джьгватан Къали йроманква Хьапщ Джьуари Лаби йырзынархаз ауысгьи. 2016-хауа асквш абара Ставрополь йту абазаква ргӏаджвыквцӏарала рыцӏа арса хъатачӏвнархара амата йухӏвушызтын, Чагва Армида лагӏаджвыквцӏарала Джьгватан Къали йроман Хьапщ Джьуари Лаби урышвла йатахӏкӏын йгӏацӏхӏщтӏ. Ауи ангӏацӏхӏщт амщтахь абара апны тшазхӏкӏын Ставрополь йту абазаквагьи астудентквагьи, Къарча-Черкес йауата уагӏа бзидздзагьи йгӏазшӏыхӏтӏ. Ауи йаццауата йара Джьгватан Къали йтынхачваквагьи йъахӏыльчваквагьи хӏызгӏайын, абара пшдзата йауацӏыхта хӏалачважватӏ. Атакӏгӏвгьи урышвла йатазкӏызгьи даъан, ауыгьи бзита дгӏачважватӏ. Арса угвы йгӏатахауата, пхара ацӏата, лашарата, ауаса йакӏвшатӏ ауи. Абаза литература апны гыларта ду зкӏуа Джьгватан Къали йгӏвыраква ратакӏра гӏалазгаз Ставрополь апедагогика институт йапхьуз ашваргӏа ала лакӏвпӏ. Ауи Чагва Рамида лгвыпгьи гӏалцхърагӏатӏ, йазалхыз проект лгӏвын, «Машук» хӏва ахьызта Псхвабы апны ансисквша йакӏвшалауа чкӏвыныргӏа райззара ду йылгатӏ. Ауаъа ала лпроект грант гӏатнагатӏ. Ауи агранти Абаза уагӏахъа культура автономия ахӏварала ари ауыс йгӏацӏагылыз Ставрополь йауу абаза хӏаракьатчпагӏвчва йаларпсаз ахчи ракӏвпӏ агӏвыра йбергьльу агӏвгӏвы Бутенко Владимир йатайдыркӏта йызлагӏацӏырщтыз. Нам очень сильно помог. Хӏара «Машук» швабыжта йгӏахӏыхъвитӏ. Чкӏвыныргӏа рыхъаз ауи апхьарта бзипӏ. Проект рымата йцитӏта, грант гӏатырга йгӏатрымгарыгьи бзита тшырбжьитӏ. Но школу они хорошую проходят. Арат аквтан пшдзаквагьи «Машук» апны йгӏатыргаз агрантквала йырдзахытӏ. Ставрополь йту абаза хӏвссачкӏвынквагьи гвыргъьахъвквакӏ, алалраквакӏ аныъу йыргвапхадзауата ауат ршвырцӏалитӏ.